Wais dito na sa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus, kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Marhay na Webes na medyo malipot-lipot nagtataga oran-oran na pagkaaldaw sa Indo Gabos sa Tuya Gabos mga paraan tabay. 28 ngunyan kan Enero taon 2021. Isabay taining Webes saro 2 tulo 4 na aldaw. Tumbado na po ang Enero. Unsing bulan na sana naman, Christmas na po. Nagpapaabot kami nin pagrespeto sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to, kaining kaaldawon dapat pong ang mahal na Diyos perming ipigpaenot niya to sa Gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. St. Jude Webes, tabi so Gabos na devotos dyan ni St. Jude, may pagkakataon na maghapon o kaya sa maghapon na magpasalamat sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Tingog kan banwaan, minaimbita na naman sa Indo na mag-iriba-iba kita sa kod alas 10:30. Oral daw po yan 9 a.m. to 10:30 a.m. Tingog kan banwaan man po sa DCGB. Sige daw tabi, sa Gabos na taga Legazpi, magpa-check ang attendance. Diyan sa mga taga San Roque, Marhay na aldaw, Pigkali, Sabang, Baybay. Sa Victory, good morning. Sa pamilya ni Manay Selmang Bahoy, Marhay na aldaw. Diyan man po sa Orosite, sa Barriada, Gugon, Cruzada area, Rawis, Marhay na aldaw man tabi. Sa Old Albay District, good morning. Washington Drive. Diyan po sa Marquez, Tula-Tula. Sa Daraga, Marhay na agaman. Sa San Roque, Market Site, Pag-asa, Binitayan, Kulyat. Gabos na tabing lugar na pinag-abot kan sa tuyang broadcast digdi po sa probinsya kan Albay. Pati naman po sa pagtaraning niya tong mga lugares sa laog kan Rehiyon 5. Sagkod suna sa luwas kan Kabikolan. Good morning, tabi! Kompleto ang tropa. Jomar Jimmy Al sa kuyang compadres. News team yan, katuwang si Ans Galero, Renz Luna, si Luwens Burse Barcena. Sa technical control, yaon dyan si compadreng Nalday Baldo.
Sa newsroom, production research, tarabang taba nagingenot dyan si News Manager Mardela. Ang samuya pong pagiriba, si NM Mar, ang malalauman, the jack of all trades. News Manager Mardela. Sa production, yaon dyan si Angel Mustasa, ang Angel, ang anghel ng PBN. Sa IT, ang sadit pero talagang malang sanit. Malanit. Pag-abot sa IT, Mark Shand Madrid. Sa Manibela, siyempre, ang samoyang piloto, Henry Boy Mata. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Ang huling lalaking Pogi. Lul. Joke only. Tagabus Mantabing naka-log on dyan sa official broadcast me sa Facebook online, sa DCGB News Online. Good morning, tabi. Sain man kamong parte kan Pilipinas. Asin sa man lain-lain man na parte kan Kinaban. Netwide po, nagbo-broadcast ang DCGB, netwide, online, and syempre on-air, nagbo-broadcast po online sa official Facebook page me, ang DCGB News Online, buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Hanapon lang nindo sa YouTube. Kaya ang DCGB po, both on-air and online, naka-broadcast po tabi. Siyempre, so mga paraan tabay niya to sa manlain-lain na parte po kan Pilipinas, marahay na aldaw man po. Ang number ko tabi, so gusto man na magpartisipar, nakulon bagang mga paraan tabay ever since kasubago. Sign on hanggang kasubago mag-alas 9. Kadakol kang paradango. We hope na sustinido po, dahil nagkibrada, dahil naghali po. Ang sa kuyang number sa Globe is 0926 0156 020. That's Globe 0926 0156 020. Sa Smart naman, yung mga Smart subscribers, 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Yan, marhay na aga kay Manong Nonong Cordova. Sabi ni Manong Nonong Cordova, good morning, Pogi Manong. Manong Nonong dyan sa Velamor Subdivision, good morning tabi, kumusta sa familia? And syempre kay Siandi ng Ligaw, marhay na aga, nakadangog man, nagaantabay si Siandi kan Ligaw, good morning. Mga listener man tabi dyan sa Kagraray, marhay na aldaw tabi sa Indo. Sabi ni 0654, nata Kuya Ping, habo mo sa mga taga-isla, kang Kagraray na maging listener. Ay, naku po, sige. Thank you so much po sa mga taga-isla kang Kagraray, marhay na aldaw tabi Yan, mauranon talaga sa Isla Kagraray, daing tultul na mapagkuanan kihanap buhay. 4x4 ini. Yan, 0654 tabi. Good morning. Ingat lang po kamuta, medyo may mga pagtataga-uran-uran baga. Yan, sa mga nagdadago, naglalawod, nagdadagat, ingat kamo tabi. Good morning man. Sa satuya dyan na mga paraan tabay sa Macapa Corporation. Good morning kay Sir Kaloy Loria. Nasa batang ko naman padiso, amigo ko. Si Don Kaloy Loria kan Macapa Corporation. Good morning tabi kay Don Kaloy, kay Sir Kaloy Loria, buda kay Sir Edsel na Guerrero. Chu Henry, kumusta na tabi Chu Henry? Tabi dyan sa Indo, sa compound, dyan sa Macapa Corporation. Buda kay Tit na Guerrero. Good morning. Nasa batang ko naman, yugon mo ang kumpadring nal. Ang daradara naman ni Sir Kaloy, ni Don Kaloy na Loria, kan Macapa Corporation. Sulexus niya na naman pa di.
nagkakapira sa nadigdibaga sa Kabikulan, partikular sa Legazpi, ang may Lexus. Pati nga ni gayud sa bilog na Pilipinas. Parang ang Lexus, parang so Lexus ni Don Caloy, parang crossover nin kotse, sedan, buda, SUV. Magayo nun ba di? Yung pagbukas palan kan, maski so sa likod bagang pinto ang ba di? May pigpipildit sa ng butones, minabukas ning luway-luway. Isus magayo nun. Ang pagbukas kan so hood sa likod, so parong sa laog pa di, mapresko na. Isus tamang-tama sana. Ang laog pa di na naman, pag-una mo ko na no. Kan dati, nagsasaod si Don Caloy dyan sa Albay District, sa Sauda. Ang laog kan sa iyang Lexus nagsasaod, pag-una mo ka ito. Urabang! so mga paratindanganing barkada, tayo ni si Don Caloy, down to earth ini si Don Caloy, nasubaybayan ko ang buhay kay niya. Nagbakal ki urabang diyan sa Albay District ka ito, sa Saudan. May nakulon barkada. Ako na nga madarabaw. Ako na, sige, bit ilag duman sa auto ko. Pagkahiling ka so, mabugtak padingnal kan urabang duman sa auto. Di nga pwede di dyan, boss. Pwede urabang magangayay. Tawi na sa nangay kong pang-arkilo ni tricycle ta. I-tricycle ko pasiring duman sa compound kan Macapa Corporation. Ibugtak man dyan urabang. Ibugtak ang urabang sa Lexus. Kasubago naman sa batang ko padingnal. Abrihana dyan sud sa likod. Ang laog naman kan ko ang padi. Sarong patos-patos, nalangka, gulay na langka. Napapatos sa, sabi kan mga aki, sulupin, langka, so giniris na. Pagkatapos, igaw pang napapatos, ano niya ako gari nagkirimas-kimas na niya? Kasag nga yan, papapi. Sulaw kang Lexus, kasag, budalang ka na. Good morning, Tabi, sa imo doon, Caloy Loria. And congratulations palan, by the way, Padingnal. Aram mo, masilibrar so Macapa Corporation. Ini po, i-impart ko sa Indo, tanganing kita ma-inspire and mahiling niya to ang workings man kan mga darakulang korporasyon digdi sa Satuyo on how it affects and it helps the lives of the common people. Ini hilingon nindo ha. Ini si Sir Caloy, si Don Caloy, midbid ko ini ever since nasusubaybayan ko ang dalagan kan istorya kang buhay. Tadya, sarong barangay kami diyan kaito sa 16 sa Balintawak Street. Usagkod na ko niya na iguana ning empire si Don Caloy. Ano yan ang Macapa Corporation. Congratulations tabi sa Indusers diyan sa men and women, particular sa pamilya ni Don Caloy na Loria. Masilibrar so sa indang pinagpundar man. Pinagpundar yan talaga ni dapading nadilingon mo ha. Nagpun sa padiit-diit kaya ini po an sa tuyang pag hingwahan man day magproblema, magpuon, magtiyaga, magsakripisyo sa diit sagkod na madakula yan. Ngunyan 20 anyos na in existence ang Macapa Corporation. Gulpinaan sa iyang fleet of equipments and much more tabi an ibabaga paano Padingnal ang nahiling sa napag mga contractor, mayaman na ngayon, nakagulpi na ngayon sa mga project so kung iyan po so sa myopic point of view. Pag sinabi tang myopic point of view, so saradit sa nang nahihiling. Daipig hihiling, so kahiwasan buda so hararom na estado kan sarong istorya. Yan, for 20 years silingon nindo, ining Macapa Corporation is a construction firm. Pinagtitiwalaan maging kaitok ni then Governor and then Congressman Fernando Gonzales, kan nag-gobernador si Kong Nando, kan nag-congressman si Kong Nando Tabe,
pigtitiwalaan because yun na nga ni ang pag-implementar nin mga proyektos, ibalik ta duman sa pigasabit ang ibabaga na hiling sa mayaman na ngaya yan, nagparadili siya. No. Araw ka ini. Sisay man baya, an mabugtak ning endeavor, an ma-invest ning negosyo na. Day man lamang baga padi, mapatubo man. Allowed nga na yan maski sa gobyerno, igwa ning allowed iyan na certain level, ning usain daman na ROI, Return on Investments. Siyempre, igwa manin mahinguha man iyan na tumubo man sa korporasyon, tanganing dakula, tanganing padagos man sindang maka-empleyo. Look at now, 20 years na sinda sa January 30. Pira ang empleados kan Makapa Corporation ngunyan, tabi. Hundreds po yan, hundreds sabi ko nga ni, paano mo ang tabi Don Kaloy? Iyon na nga ni an ngaya papapiyo. An itaas na sa nangayan minagiyaman kung papaano baga yan. You can just imagine pa di, ang oral daw man na pipakaon mo kaayan. Gusto sabihin pipakaon, si sweldohan baga pa di. Iyo igo ni mga kontrata man iyan. Millions, billions worth. Pero yan po, gigamit man duman sa pagtrabaho, and igwa man simpre anin tubo man, paparolingon na naman anduman, tanganing so mga empleados man, so paralinig dyan sa bodega, so nagamantinir kan heavy equipment, so operator kan heavy equipment, so mason, so gabos, so karpentero, so sa iya man dyan ang mga pinagtitiwalaan ng mga personas gabos, staff, daily po yan. Ang pagkatapos kan simana, masweldo. Ang pagkatapos kan kinsinas, masweldo. Di ba? You can just imagine pa ding so, intricate part na iniman kan sa tuya man na sosyudad, ang pagdarakula kan mga kumpanyang ini. So, proyektong pinag-implementar, napapakinabangan ng unyan. Tulay, flood control projects, iba pang mga proyekto, mga both horizontal and vertical projects, mga infrastructures, napapakinabangan na bagatabi. Iyan po sa pagbuhay sa nakan empleyado, halimbawa ipamugtaktap, igwa kanin ang Makapa Corporation, siguro mga 3,000 more or less employees yan. O 1,000 plus, mahigit. You can just imagine ang nabubuhay na empleyados kaayan. So kaypuhan man kaayan in a sense, magkuhan man. Siyempre ang pagmaniugot man na makakuan ng mga kontrata, tanganing duro-diretso man po yan. Plus the fact na, siyempre, nagabayad man sindakaan sa buwis sa gobyerno, su gobyerno man tabi, nakakakuha man in buwis sa araw kayo ng mga korporasyon, yung withholding tax, so sa indang income tax, gabos-gabos magatabi yan. So, yan po tabi. Puro yan, igwaning intricate correlation sa pagdalagan man kan sosyudad, ining mga kontraktor na ining bugtak man ng empleyo as in nakaka-implementar ng mga proyektos. So yan po tabi na sense. The inside story of it, pighihinguhan man kan mga iyan na mag-eksistiran sa indang kumpanya, padago sa makakuan ng mga proyekto, tumubo man, tasisay man baya, ang negosyante na mabugtak ng investment, nahabo man magpatubuan. Pagpatubo na yan, takaning mag-rolling man sa indang endeavor, padago sa matabangan man sa indang mga empleados. So, congratulations tabi, and best wishes, more power sa Indo dyan, sa men and women, kan Makapa Corporation. Sa January 30 sinda, bilang pag-obserbar kang protocol, lilingunin do. Kan kaagi bagang ECQ sa kudngunyan, pipakiurulayan ini kan gobyerno. Ansa kuya ang aning dangog pinakiulayan ining mga korporasyon including Makapa Corporation, pinakiulayan kan Secretary of Public Works and Highways, diretso ang trabaho tabi nindo, maski ECQ. Diretso itong sa mga infrastructure projects na kaipuhan kan gobyerno. Tanganing maka-empleyo kita sa tahaw kan ECQ, pinagtiyagaan baga yan ninda. To the point na siyempre nabubugtak man sa alanganin ang buhay kan mga empleados, ta siyempre so COVID baga, sa data nahihiling ang kalaban. So, idiniretso ninda ang trabaho sa tahaw na ikang kadipisilan, ECQ, sagkod ngunyan. Tabi na nag-survive kita. So, congratulations tabi man sa Indo dyan, sa mga barkada man sa men and women, kan Makapa Corporation. Sa January 30, ang sabi ni Don Kaloy, mapamisa lamang nga papapiyo dyan sa simbahan ni Senyor San Gregorio Magno sa Cathedral. Pasalamat sa Mala Diyos, maatindir ang familia,
Day man bagangon yan ni mga pagtiripon-tipon pabawal. Ang importante nga makapasalamat sa amang Diyos. Buda, di na oro istorya man dyan ngaya sa opisina dyan sa Macapa Corporation. Ano po? Sige, congratulations tabi sa indo dyan ha. Sir Kaloy sa Men and Women kan Macapa Corporation. Butubot kan Palasyo Malacañang, sinyala dapat itaman mga relos, Philippine Standard Time mahal isa pag-asa, Oras Pilipinas, pagkatapos kini, ang dalagan kan mga istorya, Oras Pilipinas, alas 9:32 in pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa buhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez.
Sige po, dire-diretso na kita kan programa. Sabi ni kumpadreng Noel Manalo, gusto sabihin, matibay baga iyan. Padi si Don Kaloy, sa masunod na igwang arog kan auto, sa masunod na igwang arog kan auto ni Kaloy, ika na padi, takasabay ka na sa grupo, kaya makisabay na lang ako sa imo. Ha ha ha. Pading Noel na Manalo, maray na agatabi sa imo. Masilibrar kaya kan ika-20 anibersaryo man an Macapa Corporation sa maabot na Enero 30. Ngunya na taon. Yan, sabi nga ni kan sarong barkada ko man na abogado, may bangkete nga yan. Sabi ni Don Kaloy, daiman nga ya Papapiyo, importante nga magpamisa Thanksgiving Mass sa Sabado, diyan sa St. Gregory the Great Cathedral para sa mahal na Diyos. Ano po? Yan, ma-attender sa pamilya. And siyempre, dito na re-restore nga diyan sa opisina sa Macapa Corporation. Sige, duro-diretso na kita sa tuyang programa, sinistorya. Paano nalansi? Parang nalansi si Kong Didi. May interview si Pading Jimmy. Pading Jimmy, maray na agagawa. Pading Jimmy. Yes, salamat tabi, Padi. Kaswapon, so isyo ta budol-budol. Oho. Good. Kagawad ito. Kagawad. Ngunyan, si Congressman Didi Cabredo. Congressman na ba ko nagkagawad ang istorya? Para pan sistema, si Congressman baga, after kan bagyo na uminaragi digdi sa Tuya, nagpapara paarabutan ini kan mga reklamo manungod sa restoration kan kuryente digdi sa sa 3rd district as a whole, and ultimamente so medyo may problema na naibarita nga niya to sa mga programa mo bagatabi Padi. Roger. So Rinconada area kasabay dyan so Matakon, Balangi ang another areas, barangay. Ngunyan, personalmente pinaapodan ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang mga opisyalis kan na APEC dito sa barangay Matakon, pina-irinbitaran sa mga punong barangays, and mismo si Congressman na nakihuron sa APEC na por medyo paabot pa sa naso espiritu kan Christmas baga. Dahil nanguna nga pag ang gusto kaya kan APEC, magbarayad na muna puraber na kabitan ki supply ki kuryente. Kundi sa pagi ni Congressman Didi Cabredo and sa pagi na rakagawad na Pading John Villar, Noli Samblero, yaon man duman, pinakihurunan so manager kan APEC, general manager kan APEC, pagkatapos so napagpara-interview tagapagtaram na dahil na muna nga kita kan mangaro ka na sistema. For the spirit of Christmas, pailawan ang una nindo, saka na magputol kan kuryente. Roger. Ngunyan, sa madaling sabi, nasunod dito, pero ipinagpresentar kan APEC so mga babayadan kan lambang mga barangays sa APEC. Ngunyan, ang barangay Matakon nagpresentar ang konseho na ngayak kami, ang babayadan mi sa APEC nasa 300,000 pesos. Kwan ini, konsumo sa barangay hall, health center, and street light. Alagad, uminagi ang mga aldaw na pailawan, iguanin sa rong konsyal, na bigla so mga sangguniang bayan, lalo na ining sinikagawad John Villar, kagawad Noli Samblero, sindaan inadresan ka ning surat ni kagawad Placido Pante, kan barangay Matakon, na nagsasabi na bakuman nga 300,000 an utang kan Matakon sa APEC. Na yun nakanto sa karaman ni Congressman Didi Cabredo. Yan. Instead, an utang ngaya lampas 600,000.
How come na Oh, nakaabot ngayon kay congressman na 300 nagtalo-lugod sa utang. para para tinakudan kay kuryente. Oh, Luminang pas 300,000 ay luminabot 600,000 na doble. para tinakuda na kikuryente, magkailaw, doble na lugod sa utang. Oh, sinapan. Ganyan, o dirigdi sa sanggo ang bayan, Oh. pinaimbitara na kagawad Noli Samdero, kagawad John Villar, kasinda si kagawad pa si Paring John ng Chairman Committee on kangani pa Chairman Committee on Appropriation and Committee on Law si kagawad Noli Samdero. Si kagawad John Villar kawaron ta. Sige. Sabi pa deta. Garit tagamata ko nini si kagawad John Villar kung ano talaga ang veracity kaning isyong ini kontrobersyang ini sa iyang barangay. Unang-una kagagawad let kita sa DCGB sa ibong na linya CPO sa Angkor. Unang-una nga po, may kuryente na po sa inyong barangay. May kuryente na po kahit pa pong December. Igwa po ng kuryente ang barangay Matagan. Maray na aga tabi, kagawad June, CPU tabi kan DCGB. Hello sir, good morning po. Opo. So, may kuryente na ka nakaagi pang mga bulan. Bulan pong December po. Opo. So, ano ang sitwasyon mo niya na pinagre-resolve ang tabi? Over. Ang bali po si Placido Pante nagsurat po sa Sangguniang Bayan na dated na January 22 na sa surat po na nagampang po si Congressman Didi Gabredo. Tapos po tinanong yung Barangay Council kung magkano po yung babayaran ng Barangay Matacon sa APEC. Yung sinabi po ng Barangay Council is 300,000 lang po. Pero po may nakuha kaming datos na December 29 na pirmado po ni Janet Alcaide tapos po ni Sir Delphine Katsin Jr. na ang utang po kan Matacon is uminabot sa 649,909.89 pesos. Sobra kalahating milyon. Sobrang kalahating milyon po. Ba't ganun biglang dumoble doon sa unang impormasyon na 300,000 more or less lang? Siguro po, Sir Pio, naiya rin sila magsabi kay Congressman Didi Gabredo na ganun kalaki yung halaga, yung utang ng Barangay Matacon sa APIC. Kaya po siguro sinabi nila na 300 pesos lang, ay 300,000. Opo. So, Councilor, may pag-aaral na po, ba't umabot sa ganung halaga ang hindi nabayaran? Siguro po, kaya po sumulat siguro si Kagawad Placido Pante dito sa Sangguniang Bayan para po siguro malaman kung ano po talaga nangyari sa budget ng Barangay Matacon. Dahil po sa nakikita ko, kada taon po nagbabudget ng Barangay Matacon 80,000 pesos para sa electricity bill. Kung susumatid natin yan, mga 8 months to 7 years, 8 to 7 years silang di nagbabayad sa APEC dahil po umunabot sa 650,000 yung babayaran ng Barangay Matacon. Ayun, opo. Kung ang baseline ng computation is yung abot sa 80,000, 600,000 more or less, Apa. mga 8 taon more or less na hindi nagbabayad yung BAPA sa APEC. Yes po, yes po. Yes po. Naku, napapano? Hindi to. Bako man bapa pa Bako sinag BAPA. Bako BAPA. Bako bapa. O yung Matacon niyan, ha? Opo, baba. Oo. So, paano nagkaganon? Siguro po, tinatanong siguro ni Placido Pante sa Sangguniang Barangay kung bakit ganun kalaki lumaki. Yung naging 650,000, siguro po walang proper na isasabi yung Barangay Council. Kaya po siguro nakaabot dito sa Sangguniang Bayan. Naku, taking for consideration na yung barangay, siyempre meron din niyang mga naka-register lang sa kanya na yung barangay yung magbabayad gaya ng mga street lights and everything else, kagawad. Ano po? Opo po ba? Tapos, tinignan ko po yung budget ng barangay. Magsimula ng 2017, 2018, 2019 po. May nakalagay po, naka-appropriate na talaga po silang budget na 80,000. Gusto sabihin po talaga, may pangbayad yung barangay. Ang problema lang po siguro, baka
hindi binabayad ng Ayan. tamang tao. Iyan, hindi natin alam. Kaya bubusisiin Opo, natin yan. opo. O so, umabot sa, kalahating mil. Yung naipresenta kay Congressman Didi, halos 300,000 lang, and with the yung pagkako naman ni Congressman Didi sa intercession naman, na makonektahan kayo dyan ng ilaw, na yun muna yung 300, on the basis na 300,000 lang yung babayaran. Yung pala, kalahating milyon mo, sobra. Sobra po. Pati yung congressman parang nalansi. Yun nga po, sabi ko, congressman na po yung nagtanong. Congressman na yung pumunta sa barangay Matacon. Tapos paano po kung ordinaryong tao lang, yung tricycle driver, yung pajak driver, yung nagtanong doon sa barangay council, baka hindi talaga po sasabihin kung magkano po talaga yung babayaran ng barangay Matacon. Yun ang punto de vista. Yun ang question nga. Mabuti naman nga at yung belief naman ni Congressman, fair ang kanyang paniniwala, buong-buo na 300,000 lang, ipinakiusap niya sa APEC na napailawan nga. Tapos yung pala, nalansi si Congressman din. Joseph. So paano yan? Anong aksyon ang gagawin ng sanggunian? Siguro po, sa ngayon po, pinatawag po yung barangay official, pati po yung secretary, tapos po yung kapitan, tapos po yung budget officer, bookkeeper, accountant, para po malaman po talaga kung saan napunta yung para pang bayad sa kuryente ng barangay Matacon. Nako, grabe. O di sige, Councilor June, salamat sa oras at impormasyon. Mabuhay kayo dyan. Ay, Apol, katabi pa dito. Go. Nagatindir ako kanikan, so pinapod ni congressman sa mga barangay official, captains duman sa Matacon. Kumbaga si Congressman Didi na nagarantiya sa APEC na pakurintihan ngayon nindo, basta ngayon garantiya na kan kapitan na suutang ninda at least partial o kabanga magbayad sinda. Yan. Pagdae ngaya, itataw ko ng poder ngaya sa APEC na puto, paano ko sa pagputulkan kuryente? Yung o paano hindi kagawad? Na kung araw ka ni 300, nagdubli na sobra na 600, kabangang milyon, so, instruction ni Congressman Didi na itatawag poder na sa APEC, nakabayad daw sa barangay, o kung di makabayad, pumansok ang kuryente sa inyo. Siguro po, sa pakiuron man ni Congressman Gabredo, na kung pwede tawan talagang panahon para makahanap pang bayad ang mga buro-barangay, siguro po kung desinda ma-comply kay itong sinabi ni Congressman Didi Gabredo, baka po mangyari sa barangay Matacon. Pero dapat lang po siguro ang putulan, ang barangay hall, health center, or itong street light, papuman po siguro ang gabos na taga-barangay Matacon. Ako po, for example po, nagbabayad pa akong regular na bulan-bulan po, nagbabayad ako para po dahil ako maputulan kuryente. Ang dapat putulan pong kuryente, iyo po ang mga properties kan barangay Matacon. Yun lang po siguro ang putulan ng kuryente dahil sa sobrang laki naman talaga po ng utang nila na umabot ng 650,000. Opo, iyo. Tama talaga yan, Councilor June and Pading Jimmy. Ito, so pakihuro ni Congressman Didi, on the pretext na ang utang lang talaga is 300,000 plus. Kabagang milyon mahigit, Sus Mariosep naman o. Ano the reaction kay ni Congressman? Tayo na Sige. Pwede mong kang sa bangko si Congressman kani. Uy, mapapasok si Congressman kayan. Yung maganda siya, gabos na full force pati sa mga APEC official. Iyo. Sige. Anyway, so antabayan na niya ito initabi pa na yaraw na digdi so grupo na raka pading nga John, kagawad Nole. Gari si ABC, sabay digdi sa ABC President Adrian. Iyo po, bali po si ABC Councilor Raymond Adrian Salceda. Iyo po ang Committee on Barangay Affairs. Siya po ang presiding officer sa mga ngunyan na committee hearing. Yan, sige. Nabayaran tayo nagtabi pa rin. Sige. Kung nanan mangyari ka na ita, kakulang kang tinadin concern ni kan bilog na constituentes kan barangay Matacon. Siguro mapamanyatan lado kan kan APEC mismo. Buda makuatan boses na gunya ni
Councilor Adrian na Salceda. Diyan papabayaan ni Congress ani si Baka tayo sa laog, tanasawas Oo. kami. Aram ko, diyan papabayaan ni Adrian, ni Councilor Adrian. Ang problema kan. Barangay Affair. Iyo, sige. Taw-tawad kami pa dahil. Mhm. Malawag na kami. Ganima po na. Iyo. Kwarta Kumusta man sila- da si Kwan? Taraman mo si Councilor John na Villar. Kumusta da siya ni Mama Mila Good? Yan. Kumusta ka daw ni Mama Milagod? Kaya, sige. ayos na. Sige. Malawag na pa dahil. Sige. Ang tabayan ng takaine. Medyo iba man na concern nini. Iyo. Digi sa barangay Matakon sa Pulangi, Albay. Roger. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jimmy. Diretso tamo ng mga istorya ha. Kadakol na naman kita utang kay Padingnald. Nasa linya man muna si Luwens na Barcena para sa mga dagdag pang impormasyon. Isihon tan bitit man ni Luwens. Go ahead na Luwens. Salamat Sir Pio. Nagpupuo naman ngunyan ang mga pagpamidbid asin pagburo barangay kan mga individual digdi sa Legazpi Port District area sarong taon bago magkaigwa na naman nin eleksyon. Ini pagkatapos na mapag-araman kan DCGB News enot kara Konsehal Vince Bartazar asin kan Legazpi asin board member Giselle Salceda na nagburo barangay na inita na araman kan DCGB News kara Kapitan Mavi Velasco kan barangay Peñaranda PNR site asin Kapitan Nick Barrios kan barangay Puro na nagduman ini sa indakan mga nakalihis na aldaw asin pigrepresentar si Albay Secondary si Congressman Joey Sarte Salceda sa pagparapanao nin mga kalendaryo asin pagrepresentar sa mga manline lain na programa. Luwens. Roger. In fact, benareta ng ana ni Al. Roger. Yun na pag-iba-iba ni Vince. Roger to that. Ansaro patabi Sir Pio tanaw uso digdi sa sentro kan Legazpi ana pagburo barangay man asin pagparapanao nin lawlaw ni Laula Beltran uminikot sa Peñaranda Maslug asin iba pang barangay digdi sa Legazpi na pigbak apan man ni Kagawad Mark Bien kan barangay Padang asin apisar kaya nagpaparapanao manin pagkaon tubig asin iba papuon ka nakalihis na taon. Lawlaw. Roger. Sisay. Launa Beltran. Launa Beltran. Lawlaw ni Launa Beltran. Kan Legazpi. Legazpi. Roger. Saro padigdi ang paglataw man kan pagparapanao nin mga nagkapirang pagkaon ni certain Luis Gutierrez. Luis Gutierrez. Roger. Yan. Sa mga naunambitan man na kapitan digdi sa Legazpi Port District area kan nakalihis man na taon. Ang istorya nga ni kan Luwens, hama na ang linyada. Roger. Igwa na nagbuto akan hama na ang linyada. Correct. Oho. Manulutara na atab pa o kaya dugay pa bago mag-eleksyon, nag-arlataw ng mga siring nangaran, asin ang iba, minakumpirmar na kung anong dadalaganan, alagad ang iba, dahil nagtataram kung ano pa ang plano kay ni, alagad sige kay ni ang relataw sa mga buro barangay, digdi sa sentro kan Legazpi. Paramdam kon baga ano. Roger. Dati baga nagpaparamdam pag November 1 sana. Ngunyan pala, New Year. New Year, paramdam na. Pasko ba na New Year? Mario Joseph naman, oh. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya, mga nailingtang mga pangyayari digdi sa area of responsibility digdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat, Luwens. May lawlaw na, ha? May pagkaon pa. Maray na agad yan, sabi ni Teng na Broqueza. Maray na agad tabi da sa mga taga PHO Sanitation Disinfectant Team. Disinfection Team, ano? Diyan sa grupo ni Engineer Wally Sabater. Good morning tabi sa Engineer Wally sa Disinfection Team. Kan PHO, mabuhay ka mo dyan, sabi ni Teng na Broqueza. Habol sa primerong parte kan programa. Ans, maray na agad, go ahead. Maray na aga sa Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta 18 ang panibagong kaso ng COVID-19 na inaikurit digdi sa tuwing reyon ngunya na pagkaaldaw. Ang duwa kay ni sa probinsya Kanalbay, saro sa Legazpi City asin saro man sa Banwaan nin Malinaw. Sa Camarines Sur may 7, tigduan Iriga City, Sipokot asin tigsararo man ang Buhi, Naga City asin Kanaman, 5 ang nairehistro sa Masbate asin 4 sa Sorsogon. Sa man Sir Pio na naitala na COVID-19 fatality alagad ini
na irehistro sa Sudad Canaga, probinsya ni Camarines Sur. Ibong nalado, iguaman ni 22 na nakapag-recover na sa nasambitan ng helang. Tango niyan, nagpapatong na sa 4,258 ang total na kaso ng COVID-19 na nai-record sa Kabicolan, mantang ang aktibong kaso kan na COVID sa Kabicolan is 644 man, susub sa pinilawas na record mo niya na pag-aaga kan DOH-CHD Bicol. Duwa sa Albay. Roger Talat, Sir Pio. Saro sa Legazpi, saro sa Malinaw. Roger. An sa Legazpi peran existing na positive. Kung magiging duman ta sa update kasuod ma ni Alcalde, as of yesterday, 8 ang active cases ta plus 1, magiging 9 sa tabi, Sir Pio. At least bako ng 2 digits ano. Yes, nagbababa na. Nagbaba, marahay-rahay. Salamat sa mahal na Diyos. Ano, iyan na saro sa inyan. Sa kunyan, wala pa nin pigtataram tabi si Pio si Alcalde, kung sa na barangay naman ini, naggikan na COVID-19 positive ta. Sige, kopya. Tabi si Pio, ang pinakabagong update kan COVID sa Kabicolan with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat an sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sabi ni Mama Mila Good, kung gusto mo da allowance ng kalendaryo, magtaram ka. Sabi ni Mama Mila Good, Lawrence. Pagkatapos, malibot man da kami ni Mama Mila, padingnal. Kung igwang nang tataon ning lawlaw, buda mga pagkaon, kami ni Mama Mila Good, malibot man. Mananao man kami kita liunod. Matibay ini minahilot si Mama Mila Bal. May burobit-bit na taliunod. Ilahidan sa kung anong bakes or kung ano yan. Ititapal sa mga makulog-kulog sa likod. Pagkaaga, presto! Rahay ang mga kulog kan likod. Ano Mama Mila God? Maglibot man kita. Grupo, taliunod! Araw kay ni Padingnal, eksakto talugod alas 10, despes mo na ihabol sa mga hanap buhay pagkatapos kan station break, Buda News break. Go ahead. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras, 1 minuto bago mag-alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na nagsumiter ang Pilipinas ng diplomatic protest kontra sa China. Katakod ini kan pigsasabing pagharang kay Chinese vessels sa pangaparasirang Pinoy na maglaog sa fishing grounds haranin sa Pag-asa Island. Magin-an military nagkondukta naman ni separadong investigasyon, manong digdi as sinaglansar naman ng verifikasyon, Joint Task Force West hali sa Pag-asa Detachment na may kinaraman digdi. Hinagad man kan military sa mga parasirang Pinoy na nakamati in harassment kan Chinese authorities gikan sa mga teritoryong pigaklamar kan Pilipinas na mag-report ini sa Sainda. Yan ang pangalas 10 na bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ng impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kan Department of Health as in World Health Organization o ang sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan? May mga bukol ba kayong nakakapa sa inyong dibdib? Ovarian cyst or cervical cancer? Halina't pa-detox na sa NIMS Wellness Center para matulungang matunaw ang inyong mga bukol sa dibdib or sa ovary or goiter na hindi lumiliit. Pakinggan ang isang buhay na patotoo ni Baby Rose Aicardo kung paano natunaw ang kanyang ovarian cyst. Baby Rose, sino nagdala sa'yo dito? Kapatid ko ng asawa ko. Bakit ano yung problema niya? Sumasakit palagi yung ulo niya. Napagaling daw siya dito. Kaya ako din sinabihan niya pumunta dito para magamot yung ovaries. Nagpa-ultrasound ka ba? Opo. Ano sabi ng doktor? Sabi ng doktor, malaki na daw po yun. Pwede na daw pong opera. Nung uminom ka ng mga supplement ko, ano yung nakita mo mga lumabas sa'yo? Yung mga dugo na buo-buo, maitim. Bakit? Lumaki na ba yung tiyan mo noon? Opo. Parang buntis na po ako. Bakit ilang months ka na hindi na dinaratnan? 8 months na po. 8 months sabi ka nga na. po ng asawa ko, baka buntis daw ako. Kaya sabi niya, baka iba daw nakabuntis. Pero hindi naman pala. Buko lang yun, ovarian cyst. So dito, natulungan yun. Magpunta na sa pinakamalapit na NIMS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranon. Sambay
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta safeguard, safe. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit! Maxfit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado, danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis with proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Birthday ko niya ni Bishop Bong. Ba, happy birthday. Ano hali po sa hierarchy
kan PBN Broadcasting Network Incorporated, siyempre sa pamamagitan ni Madam Brenda Bayona Locsin, si Sir Nonoy Locsin, Sir George, si Sir EVP Station Manager Glenn J. Barcelon, VP Henry, asin sa bilog na puwersa po, kan PBN DCGB, hali sa indong lingkod, Bisap Bong, ha? Happy birthday, Bisap Bong Bailon. Diretso man at kan mga istorya pa dyan sa luwas. Compadre Al, go ahead, good morning. Good morning, Padi. May mga pasikreto ng pag-iro sa politika digdi sa Legazpi, anibang leaders sa barangay. Susog sa reliable source, insider, sa sarong grupo politikal, desidido Padi, ang sarong dakulang negosyante na kamandidatong alkalde kan Legazpi sa maabot na 2022, sunod na taon. Dakula uno na negosyante. Correct, tabi Pading Bio. Gari may nakaing-ing naman sa ko. Sa pagtubod pa na kaya man daw banggaon ang kampo kan Rosal, lalo pa bako naman si Mayor Noel Rosal, ang posibleng ibusol na kumandidato, posibleng giraray si dating Mayor G. Rosal. Yan. Pero may informasyon kita pa na irarom ang dahilan kan sarong negosyanteng ini dahil may dagit daw personal ta saro sa mga naging desisyon kan alkalde na nasagasaan sa sayang negosyo. Saka igwa man daw ining mga kapitan na kapot digdi sa Legazpi ta may mga utang na buot man sa negosyanteng ini. Pero ang negosyanteng ini day nung ka naglaog pa sa politika. Iyo na pa di. Iyo na. Naglag naman sa politika. Kaya ganyan pa sana. May mga players naman sa palibot kayo Iyo. na ang sabi, bigbubusol talaga ini na dumiretso na. Sa iyang plano malangan may mga natunugan kitang pagtiripon-tipo naman sekreto. Iyo. Na iyo ini daw ang irarom na agenda na nagpaparamdam na ining sarong negosyanteng ini na posibleng dumalagan ining alkalde digdi sa Legazpi sa masunod na eleksyon. Kaya bigalaw man akong mangyayari ni Bade ang mga dakol na leaders kan barangay ang may ipit sa sitwasyon. Yan, sige. Yan mga update padigis sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Pading Joe Marano, alburon ko natabi tayo man sana sunod-sunod sa istorya kang politika na nagtataga kiti ng diit Salamat Pading Al tabi bobeltadahan tayo na sa Legazpi talaga. Yan na sa Legazpi igwa na kitang nagkakuro ka na datos mga istorya. Manungod po sa dalagan kang politika. Kundi da itamo na yan pinagataon ng dakulao na atensyon ta. Mas nako-curious kita. Ang istorya kang politika digdi Pading Nal, minapoon permi iyan sa tercer distrito kan Albay. Sa Pulangi. Rumdum nindo, kanakalis na mga eleksyonis, gabos na turning point sa istorya kang politika digdi sa Albay, sa Pulangi minapoon ang init. Now, the several weeks diyan sa Pulangi, aram ta naman sa Pulangi baga Pading Nal, nagpoon asin diyan nagpundar nin legasiya serbisyo politika ang mga Salceda. Pading Nal, bako sa Pulangi it cannot be denied. Diyan nagpundar diyan nin serbisyo legasiya politika ang mga Salceda. Sagkod na ngunyan ipiga padagos baga iyan maski nasa segundo distrito si Congressman Joey ngunyan kan siya gobernador da ipinabayaan ang Pulangi. Ang Pulangi, ang characteristics kan is one town, one people, one vote. Diyan. So, diyan sa Pulangi, ang saro diyan na sistema, pag nahihilingan ka talaga, nin sarong karampag na tultul na legasiya sa politika, idediretso iyan kan mga taga-Pulangi, sisuportaran. Iyan na winalat ang bakong winalat, pinagpundar, asin pigpapadagos, nara Congressman Joey, kaito man late Mayor Jess Salceda. Igo baga dyan nagdidiretso padiit-diit and padoro-diretso, maski puro pa inano, sa sirkulo kang politika, saro dyan, si Adrian na Salceda.
So sa ABC baga, si Adriana Salceda, konsihal ngunyan dyan sa Pulangi, igwanin mga nakakaistorya sa Satuya na ining si Adriana Salceda, saro sa potensyal na posibleng magpadagos kan mga legasiyang na pinagwalat, pinagpundar, ngunyan sa manlain-lain na aspeto nin governance dyan sa Pulangi, may potensyal as in dahil nagad ka ni papasupog padingnad. Halimbawa, maghalangkaw na pwesto, maging alkalde halimbawa, maghagad nin pagtutugot sa paagikan eleksyon dyan sa Pulangi. Ngaya halimbawa magsaangat nin pwesto, paghali sa pagkakapitan, magka-interes sa politika, pagka-alkalde. Aba, it's a potential. And daikan siyempre, paski man ika, kung mo pabangkin ka sa diring dugo, sarong bloodline ka mo, kan mga Salceda, dahil mo papabayaan na an ipigpundar dyan na legasiya politika sa serbisyo sosyal kan mga tao, serbisyo ekonomiko, serbisyo edukasyon, infrastructure, and governance, nara Congressman Joey, dahil matugot yan si Adrian na maputulan. Dahil katatawanin na pagkakataon na mapasupgan ang mga naipundar na iyan dyan, asin mapundo, so ididiretso iyan in kaso. Diyan nagpuunan ng mga ngunyan, sagkod sa Legazpi baga, uyan na nagbuburotwa na, may naglilibot na, may lawlaw. Nagtataon ng lawlaw. Di ba? Sabi nga ni Mama Milagod, maibangay ako dyan mga noren, ta nagpapaya. Sunig di man sa Legazpi. Pero kaya daw, dyan sa an pulang yang pigupo na bako sa Karaw, o yun na, nagsunod na so, igwa na ning domino effect sa Legazpi, may mga nagpaparamdam na. Si Adriana Salceda, sarong linya bagaan, sarong dugo, sarong linya politika, mga Salceda, kapitan, ABC, dyan siyempre, igwasin na kaanin, nagkakanigo man na, ito bagang so, pinagapod na parang continuity, kan serbisyo sa tao, be it social, medical, itong so sa edukasyon, infrastruktura, and the governance as a whole, kana Pulangi. Tan Pulangi is a promising, because of its landmass, sa kahiwasan kan Pulangi, dakulaon baga ang Pulangi, dakulaon ang voting population dyan, ang potential dyan, both ininganing so, people-wise, pinagsabi. People-wise, kung sabi yun, gulpi ang populasyon. Pag gulpi ang populasyon, gulpi ang oportunidad dyan. Gulpi ang possibilities. Igwang manpower resources, gulpi ang populasyon, gulpi ang voting population, mahiwas ang landmass. Igwaning salado kan agrikultura, igwaning salado sa ekonomiya. In fact, ang Pulangi bagatabi, mas dakol ang mga nagbubugtak dyan na mga negosyo, nag-open mga negosyo pribado kumpara sa ibang mga lugar na munisipyo manigdi sa Albay because of its landmass and yung pinag-aapod na opportunity-wise na naipundar dyan akan mga Salceda ta naipreparar infrastructure so mga patinampod dyan, pati so mga sityo sa mga hararayong lugar, nalusot na po yan ng konkretong mga patinampo, igwa na ng accessibility. So pag igwa ng accessibility ng tol-tol, konkreto ang tinampo, the flow of transaction and commerce, tabi, madali. Naipundar na iyan. So nahiling ang oportunidad dyan sa Pulangi. So yan si Adriana Salceda, nagbubutwa mambaga iyan tabi dyan sa Pulangi man. Ang grupo kan mga kapitanes, naman, uyan nga ni ibaga, ma-meeting. So problema duman sa Matakon, itong supig interview ba kasubago ni Jimmy, si Kagawad John Villar, day pwedeng pabayaan man niya ni Adriana Salceda, siyan ma-preside ngo niyan, yung nga ni an bagatabi, an problema kayo sa kuryente. So, those are it, dyan sa Pulangi po, iyan po sa Pulangi man ha, pinagsusubaybayan ta kung ano ang mga masunod na dalagan man dyan, yan na si Adriana Salceda. And si Giselle Bagang Salceda, usaro man digdi sa Legazpi kasabay-sabay si Vince na Baltasar, kagawad kan Legazpi. Yan. And ining supig luwas man na report ni Compadre Gal, susubaybayan taman ang digdi sa siyudad kan Legazpi. Si Isay po ining dakulaw na negosyante ngin na nagaka-interest man. Nakakahiling nin oportunidad. Kung kung sa suksok ning barahan, nakakahiling ning may ganahan. Ewan ko ba, Compadre Jomar, maray naga, go ahead na pa ding Jomar.
Salamat pa din, Pio. Good morning sa mga parantabay. Bako sa na mga motorista ang nakakariparo na puro na sa no parking ang syudad kan sa bako. Oh. O di maging ang miyembro kang sanggunian panglungsod. Dahil nang naparkingan. Actually, ang sitwasyon may parking. Oh. Ang problema, dahil karato lang parking, puro sa na no parking. Lang yan. Puro no parking. Iyo yan ang nariparo ni City Councilor Raul Curion. Oh. Kung na paano na apika para burugtak masarakan engineering department, budakan PSO, so mga sign na no parking. Kaya lukot niya, nagluluwas natin parkingan ng tabako. Sige. Day ka man niya, makahiling digdi na ang kaag parking area. Pero ang natatangudan mo, parking area. Oho. Dapat mandaa, susupit kagawad Burion, so engineering mo na piso, magiribo man kikaratula na parking area. Yeah. Na ibubugtak maninda, bako na magparaturoom sa tabo kung saan pwede magparada. Yes. Sa kada kiling, no parking. Yan. Oho. Bigdawanin doon na ni Burion na igwaman talagang mga parking area ang syudad kan Tabako pero kulang mananggad. Inako niya na kulang. Ana kay pa sa nakabarang kita parking area itong maiwas na parking area na nasa may merkado publiko kan Tabako sa likuran ng Kasanangkan Merkado sa Riosa Street. Igwapang parking area sa may kataning kan CSWD office pati naman duman sa may dating CCS igwaman pati naman sa patio pigpa pa paradahan na sinagkatirang saradit pang lugar. Alagad sinabi ni Kagawad Burion na dahilan sa kadakulan na kan bihikulo sa na nagpapasiring sa sentro ng syudad, pwedeng pikukulang pa ini kung kaya kinakaipuan nila na maghanap ki mga pribadong daga na daim ang pigagamit kan mga negosyante para makipagkasundoan na magamit bilang parking area. Ang problema, susok naman kay Kagawad Julie Asada, nagbalo naman siya na makipag-uron sa nagkatirang negosyante na may bakanting dagaan na niyon sa sentro para mapaparadahan, mapabayadan nila, mapaparadahan, alagad nagsasayumaan mga ini, na iyuan direkta na magpadalagan kan parking area. Ang gusto dapat bayadan na kang gobyerno, arkilahan na kang gobyerno, di ba na sa gobyerno na magsingil man? Sabagay man ang gada, dakol lang kaulangan sa mga negosyante na matisigdar pa sila kitahon magbarubantay kan, kan magpapar, kaya mas siguros to na gobyerno na magbayad sa sainda, magbawi na sa naso gobyerno duman sa mga paraparada. Yan. Saruyan, Roger, saruyan sa pinagadalan ko niyan, kan lokal na gobyerno kan Tabako para maragdagan pan lugar na pwedeng paradahan digdi sa sentro, alagad tayo na pigasigurar na dahil maning katotohanan sa mga piga para puros na daing parada ng Tabako, kundi dahil sa naninda aram kung saan mapararada. Yan ang report. Jomar Bien, DCQB. Tama ang logic pa tayo lang ninda aram kung saan so paradahan. Nako, sige kapos kita sa oras giraray. Salamat po kan sa inyong paghinanyog. Salamat pa ding Jomar. Salamat kan sa inyong paghinanyog. Asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko.
Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020